Kopi aputhak si nanghang ma? Nelitum nanghang abang ke lapulo, ladak Sangita Tissopi alangli abang nelitum aphan sakori amen pen poisa nang-enlo. Ko-an iklo, pi sakori lo? Pi sakori lo, pini nangtum aphan? Pi sakori? Medical along. Medical along cleaner. Medical along cleaner. Cleaner permanent nangpipo pusi nangkehanglo. Komat ha, komat ha? Sangita Tissopi. Lake komat amonit, komat lo? Konat asor lo? Diphu, Rongmirdan. Rongmirdan asor. Kopilo keklem ke? Alang keklem abang ke nelitum kechinine. Tame bank alongsi keklem alangli kecheng ahut ke alangsi keklem abang pu jal he nelitum aphan nangpulo. Ke nelitum abang ke ahok si tinkoklo, baideo pusi chehang bomlo he. Ante nangtum ke kopi amen si nang tangka pilo alangliphan? Medical along cleaner aphan pu jalo. Ko-an opi ke? Nelitum abang 45. Ke alangli ta 45. 45,000 man na? Thousand. 45,000. 45,000. Bang ko-an bang doji? Nelitum kipi, pi rapet abang ke banghini, nite pen. Seta dolang he. Seta me a-group abang ke 12. Nanglitum group abang ko-an do-iklo? 12. 12 jon. Mentu pen iklo pi ke? October. October. Kopi a-post ba ha, kopi a-post abang ke si pi ha? Cleaner. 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 Cleaner ta dolo, forest ta dolo. Medical mane la? Medical, Diphu Medical College along. Kopilo nangtum aphan chechak ke ante? Alang abang sakori nangpipo pu jal he, nelitum ke rong si do, amat alang abang phone nang-call lo. Sakori klemji ma klem klem ma pu alam le he, anke jok tame, ma jok ta sakori ke ar-i duk mati di, kalima. Anke sakori amen pen pu jal lo, amat nelitum abang ke vanglo, alang abang vanlo, non van non poisa non amatsi nangji pi along ke nelitum abang ke 45,000 ahem alongsi nangthonlo. Anke 45,000 nangpidet pen alang pulo, nanghong tha non November 2 tarik lote kam nangpajoinpo pu alam le he. Anke kam nangpajoinpo pulo, amat ke lapu nete atum abang ke family. Anke alangtum abang ke do thai ave amatsi room en noi pu jal he, amat ke room enlo. Anke ladak ta chiklo jon 2000 room en. Anke ladak ta pimo avedetlo, anke chonghong tha pu jal lo, hopta isi, hopta hini lapulo. A-date si lapu mane nangchak bom ajal he. Te kosonsi nanglitum ke chinilo la illegal appointment ke? Appointment ta ave mane thang approve ta avedetlo alang abang. Ha? Appointment letter ta pen eson nangpi do. Ahon, nangpipe, thang ta ave. Mane nangponlo, nelitum abang ke nangpon non pu jal lo, amat anke nelitum abang ke medical college ongdunlo he. Nangponlo, anke alang abang ke sir pu ta chinine, baideo pu ta chinine, mane majok han tang pachetongtedet jal lo. Amatsi ladak he Diphu he. Ladak si nangponlo. Amat ke alangtum abang uniform vanlo. Anke uniform seta konat pen tong laso uniform kevan ne chininedetlo. Seta nelitum aphan ke non ma uniform cheroi dam non, Monday ke nangtum kam join nangpo pu alam lo, anke nelitum ke ahok lo bon pulo. Uniform ta nelitum ke cheroidetlo. Anke chulailo lapen ako ahem vangthulo. Anke la ta kali, nang-inghong tha, nang-inghong tha, nang-inghong tha pu anke nelitum ke non ke ningkan kechoklo. Anke la nete atum abang ke family mati. Anke dak room bhara si do, anke lake malo pipo. Anke rong ke ajat ta avelo pu jal lo, alang ajoine pen, alang si ahok lo bon pu jal ma nelitum abang ke hadak ta longle ta chejordetlo. Anke sa bagan anta chejor kang. Anke non ke hem ta nangpripidaklo, nelitum ke non ne chedam thai ave. Chedam thai avelo. Nelitum ke Chokihola asor. Te nanglitum laso tangka kipu ke pini lason lo kechetok lason do ma? Do ke do, seta non abang ke vanvedetlo. Lo kechetok do ke do. Ante nanglitum non ke kopilo kipu-i pu ke? Lasi nelitum abang ke akam nangpi thekthedetlo. Akam nangpi thekthedetlo pu lasi poisa abang ke nangpivek nangpo. Nelitum ke ko-an lagi le nelitum ke non ne ahem bhiti sitame nangpo pu jal lo. Ahem seta, ahem bhiti kopima keklemji klem mo sitame nelitum ke poisa long nangpo. Ako jongsi alangtum jongsi nangchechak un-e pulote hem abhiti sitame nelitum ke nangpo pu jal lo non abang ke. Alang sarpi aphan ta pulo chiri no pu chiri re. Nelitum vangjoi vangjoi vang-olo mati ladak he. Hopta ta nangdokok dolo. Sitame alangtum nangchechak dunde. Per job seta choklo pulo. Nelitum ke choklo to. Permanent jongsi nang jongsi long thektheklo pulote nelitum ke part time seta choklo, nangklem pipo. Nang ta inut arloso nangphan nangmehang nangkelang pen nelitum part time seta nangklem pipo pusi. Pu anta nelitum chechaklo. Alang pilo nangkebi nelitum aphan Guwahati vang-o pu. Alang message nangkelo pilo. Vang-o ne, ne non Guwahati alongsi ne kam klembomlo 18,000 inut pen. Jongsi nangtum ta klemji pulote vang-o pulo. Nelitum damlo. Osomar pen, hem family pensi dam. Pe ri sang kadokave nelitum cheponlo. Anke hadak alang pilo nangkebi, hadak ta ave. Room bhara nang. Ko-an room bhara ta enlo. Anke non mane vangpo nangtum non ko kesang han room en. Poisa ta ave, room en anta. Anke la ta avedetlo. Aphi ke phone ta nang receive se. Kevang ta vangve. Dak le vang ta, nelitum ahem le vang ta. Anke train, nelitum aphan nangkachepahong nang kaita, nelitum aphan nangkachek dun. 8 baji a-train nangdunlo. Osomar ko-an ne aduk kedo. Alang ta inut arloso ma didi, alang ta pailo. Pai kacheman tang abang lo ante la alang pi apot amonit abang nangchinso si det ke. Alang ta asomar dolo. Alang asomar kesung asonsi nelitum ta non sunglo ante alang pi apot akajui ke. Non netum pi apot dak nangpamang huprong netum aphan. Monit aphan nangchinso titi ma alang. Alang Guwahati si do pu netum aphan nangkethan. Guwahati dam e, Guwahati along ta ave alang. Non netum aphan ana pathera. Nepei nepo do mati netum ta. Ante non jo netum lapu arjaplo. Ante nepei nepo atum non kopilo kamathapo ke. Hadak pen chevang imo bedetlo. Ako hem pensi pharo pho nanglo si. Friend nangkedun thu. Sakori abang ke nangnelo. Netum ke kecheng pen ke sakori si nangji pusi netum ko-an lo ne achiklo pen netum chonghonglo. Ne alang nangchechaklo. Nangchechaklo, sakori nangpivekpo pu. Netum aphan la-an ninghong nangchechaklo alang. Ante non pi apotsi alang nangpi thekthedet. Netum ke sakori klemvekjipo ajoine si netum hem chiruiredetlo. Non anta dak si dolo netum. Non ta room bhara anta pimo ave jo ho. Chiklo jon pho lo room bhara pimo ave ta. Non nanglitum bang ko-an dolo, lason poisa kipitang atum bang ko-an dolo? Nangtum a-team he. Netum a-team ke 12 jon. 12 jon pen nangli. Bang kre-hini. Bang kre-hini pen bang ko-an bang ke monthly lo? Neli bang ke 4 lakh. 4 lakh. Pi post iklo? Forest along. Forest along. Oh, ningkan isi tangdun. Laso arloso along lo ma nang? Oh, kalang. Forest along. Forest along. Oh, ningkan isi tangdun. Laso arloso along lo ma nang? Oh, kalang lo. First nangthonlo 3 lakh aphi 1 lakh. Lason kita arideng si piveklo. So forest amen ke? Forest guard. Forest guard. Oh, permanent. Laso ningkan lo nangliphan? Neli ningkan isi dolo. Nangli alangliphan si piveklo ke di? Oh, piveklo. Tangte alang ahin pen pilo lamchak nangchipidun ke? Longpo, longpo pusi nangpubom jale he. Anta non, anta mane non bai phone ta nangdengthu thede jalo. Anke dak abang achetongte ahem le vang vang ta. La sarpi abang nangchonunpo. Do, dolir do, dolir kechetok do. Lo kechetok do. Oh, do. La laso along nangli inutvet ma mate bang ko-an do nangli jong cherapdun do mane laso? Mane laso abang ke bang pho aphan si klembom pu jat he. Bang pho. Oh. Appointment laso nangpi do ma nang? Appointment hai nangpipe. Dolir chot di? Oh, dolir chot, dolir chot. Kopi aphan poisa nang-en en? La sakori aphan pu jalo. Sakori aphan. Oh. Nangli kechokpo pu tong nang-en ma mate ko? Oh, chokpo, chokphitpo pu jalo. Nangli theklong aphrang lason appointment kipi pu laso arloso pi, mane aphan successful theklong ma? Mane amethang nangchethan abang ke pachok pita dolo pu jat he, anta komat ne chinidunde. Thek theklongle lang. Anta chok-i pu jat si nangpubom, nangpubomlo chok-i bon pu jat le he. Chuning along ma, pining along? Chuning along. Ningkan isi do. Ningkan isi pleng. Laso laso pen nangtum koson chinilo laphan? Neli kapi 85,000. Ya. Lason lo hala Akash. Lason yang laso bank ta ho. A bank ma amen. Oh. Sambam, Bamboo Bouquet. Oh, laso bank alongsi pidun le. Lason Akash Bank along ha? 85,000 lo pidun. Bamboo Bouquet. Anke penap vang pino pon an apu he. Anke koson lo vangpo thangta si, suli le jalo vangpo alangphan nangchetong chotpo. Ha nani bojar along ta ho nani ha bang ahem along nangponpo hadak kecho kejun nangthikpipo lason anvetlo. Anke akam aphan ke keklem longji aphan ke thang alam ta avelo. Ako ahem pen le phone nangcall seta mo 20 arni, ma 30 arni, mo last week, first week, lasonsi nangpu re jalo he, nangchak re jalo det ta. Anke appointment pen share certificate mentulo nangpipo pupo. Share certificate pen appointment nangpi rapetpo pupo. Share certificate ta avelo, appointment ta avelo. Hala poisa kipi hedi receipt an ta avelo, thang ta avelo. Lason jalo. Amat ke netum ta bisas avedetlo alangphan ke poisa le nangchipinun kam ta nangnelo puta alang phone ta nang receive thuthedetlo, message pipo, message nangpipo la-anchotlo.